Ákveðna hluti vantaði í lendingarbúnað Boeing-vélar Icelandair sem gaf sig í Keflavík á föstudag þegar rannsókn hófst. Rannsóknarnefnd samgönguslysa skoðar hvort fara þurfi yfir fleiri vélar. Hildur Guðnadóttir gæti í nótt orðið fyrst Íslendinga til að hljóta Óskarsverðlaun. Móðir hennar segir velgengnina verðskulda enda hafi Hildur ætíð verið trú sínu en ekki hlaupið og eftir tískustraumum. Árásamaðurinn sem myrti 29 í Tælandi í gær var skotinn til bana eftir 17 klukkustunda umsátur. Hátt í 60 særðust í árásinni sem mannskæðasta fjölda skotárás í sögu Tælands. Forsætisráðherra ætlar að leggja tillögur að breytingum á stjórnarskrá fyrir Alþingi í haust, jafnvel þótt ekki náist þær þverpólitísk samstaða. Viðhorf fólks til umhverfismála hefur lítil sem engin áhrif á ferðamáta þess samkvæmt nýrri rannsókn. Rúmlega 50 Íslendinga segist finna fyrir umhverfiskvíða. Gott kvöld. Það forgangsmál að komast að því hvort skoða þurfi aðrar flugvélar með sambærilegan lendingarbúna og þann í Boeing-vél Icelandair sem gaf sig í lendingu á Keflavíkurflugvelli á föstudag að mati rannsóknarnefndar samgönguslysa. Búnaðurinn var glænýr. Flugöryggisstofnun Evrópu hefur verið gert viðvart málið. Rauðu hættustigi var lýst yfir á Keflavíkurflugvelli síðdegis á föstudag eftir að hægra hjól flugvélar Icelandair sem var á leið heim frá Berlín brotnaði í lendingu. 166 manns voru borð í vélinni en engin slys urðu á fólki. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair, sagði í hádegisfréttum RÚV í dag að skipt hefði verið lendingarbúnað í vélinni í reglubundinni eftirlitsskoðun sem hún fór í Kanada í nóvember. Vélin var aftur tekin í umferð eftir skoðunina í byrjun janúar og flaug 63 ferðir áður en búnaðurinn gaf sig. Flugsíðan Aviation Herald birti í gær myndir af atvikinu og greinir frá því að bolta hafi vantað í lendingarbúnaðinn. Ragnar Guðmundsson, flugvélaverkfræðingur sem stýrir rannsóknarnefndar samgönguslysa, segir það ekki rétt. Aftur á móti hefur vantað annað. Það vantaði ákveðna hluti í lendingarbúnaðinn á þeim stað þar sem að hún lá á slýstað. Ég í rauninni ekki til að þessa stund tjá mig nánar það. Við erum bara með þetta til rannsóknar. En það var einhver hluti sem vantar þar sem vélinn liggur. Já. Ragnar segir að verið sé að athuga hvort skoða þurfi aðrar vélar með samskonar lendingarbúnað. Eitt af því sem að rannsóknum snýr rannsóknum er að athuga það hvort að þetta sé einstakt og einangra tilfelli eða hvort að það snýr að fleiri flugulum eða hvort sem hjá þessum flugrekenda eða öðrum. Við erum ekki komnir á þann stað í rannsóknum. Ef að slíkt reynist vera tilfelli þá verða viðandi ráðstöfnir gera til þess að athuga fleiri flugvélar ef þess þarf. Það vitanlega mikið forgangsmál í rannsókninni að komast að því hvort að þetta hafi áhrif á aðrar flugvélar líka. Rannsóknarnefnd samgönguslysa hefur upplýst systurstofnanir sínar í Bandaríkjunum, Kanada og Bretlandi málið og munu þær einnig koma að rannsókninni. Þá hefur flugöryggisstofnun Evrópu verið gert viðvart málið. Það er því ljóst að rannsóknin mjög umfangsmikil og gæti tekið á bilinu 1-3 ár. En það ferðist að snýrunni að því að finna hvort að bílunni tengist engungu þessu loftfaraði einhverjum öðrum líka, það er rauninni miklu skemmra ferði. Önnur flugvél Icelandair sem var á leið til Manchester frá Keflavík lenti í mikilli ókyrrð í dag vegna óveðursins Kiara sem nú gengur yfir Bretlandseyjar. Það sést glögglega á flugleiðinni hvenar vélin lenti í ókyrrðinni. Í stað þess að lenda á flugvillinum í Manchester hringsólaði vélin yfir borginni og tók nokkrar slaufur áður en gefist var upp á lendingu og flogið rakleiðis til Glasgow í Skotlandi. Töluverð geðshræring greip sig meðal farþega fljúga átti vélinni sem að gerðinni Boeing 757-256 aftur til Íslands, en flestir farþega neituðu að fljúga aftur. Atviki hefur verið tilkynnt til rannsóknarnefndar samgönguslysa sem lét bresku rannsóknarnefndina vita af málinu. Talið að maðurinn sem myrti 29 í Tælandi í gær hafi framið ódæðið vegna deilna fasteignaviðskipti. Hann hélt gíslum í verslunarmiðstöð í 17 klukkustundir áður en lögreglu tókst að yfirbugan. Árásamaðurinn sem þrítugt hefur verið í tælenska hernum í áratug og bjó í borginni Nakhon Ratchasima. Hann réðst til atlögu eftir deilur við yfirmann sinn í hernum og skaut hann til bana. Hann hélt því næst á herstöðina þar sem hann stal vopnum og hömmerjeppa og ók í áttina að verslunarmiðstöðinni.
Á leiðinni skauta 9 vegfarendur til bana og minnst 12 fyrir framan verslunarmiðstöðina. Mikil skelfing greip sig þegar fólk reyndi að flýja byssumanninn sem fór því næst inn í verslunarmiðstöðina. Þetta var síðdegis í gær en þar var umsáturs ástand alla nóttina og það var ekki fyrir en 9:30 í morgun að tælenskum tíma sem lögregla tilkynnti að árásarmaðurinn hefði verið skotinn til bana, nærri 17 klukkustundum eftir að hann hleypti af fyrsta skotinu. Lögregla vann að því alla nóttina að koma fólkinu út. Fjöldi fólks læsti sig inn í búðum eða á klósettum og var í sambandi við lögreglu og fleiri fyrir utan sem fylgdust með ferðum árásarmannsins á eftirlitsmyndavélum. Ekki vitað hvort eða hversu margir gíslar féllu þegar lögregla réðst svo til atlögu morguninn. Forsætisráðherrann segir að árásarmaðurinn hafi talið sig svikinn í fasteignaviðskiptum og því ráðist á yfirmann sinn. Það mikil sorg í Tælandi og þúsundir myntust fórnarlambanna í borginni í gærkvöld. En þetta mannskæðasta fjölda skotárás í sögu landsins. 814 hafa nú látið lífið vegna kórónaveiruna sem greindist fyrst í Kína áramótin. Faraldurinn því orðin mannskæðir en hafl lungnabólgu faraldurinn sem geisað á árunum 2002 og 2003. Alls hafa hátt í 38.000 greinst en tæplega 3.000 hafa þegar náð bata. 360 hafa greinst utan Kína, þar af 30 í Hong Kong. Farþegar skemmtiferðaskip sem hefur verið í sóttkví í höfninni í Hong Kong síðan á miðvikudag fengu að fara frá borði í dag. Grunar voru að nokkrir úr áhöfninu væri smitaðir en svo reyndist ekki og því geta farþegarnir haldið ferð sinni áfram. Hildur Guðnadóttir getur í nótt orðið fyrsti Íslendingurinn til að vinna til hinna eftirsóttu Óskarsverluna. Hún tilnefnd fyrir tónlist sína í kvikmyndinni Joker. Það fiðringur í fólki hér í Los Angeles enda styttist í stærsta viðburð ársins. Í kvöld munu stjörnurnar flykkjast á rauðadreilin sem að í tjöldunum hér fyrir aftan en auðvitað skín ein stjarna skærar en aðrar í augum Íslendinga. Það tónskáldið Hildur Guðnadóttir. Óskarsverðlunahátíðin í kvöld gæti orðið hátindurinn á samfelldri sigurgöngu Hildar sem hófst í september þegar hún hlaut Emmy-verðlunin fyrir tónlistina í sjónvarpsþáttunum Chernobyl. Síðan þá hefur hún sankað sér öllum helstu verðlaunum í kvikmyndabransanum, ýmist fyrir Joker eða Chernobyl. Þetta eru meðal annars Grammy-verðlun, Golden Globe og Bresku BAFTA-verðlunin, en þau síðastnefndu þykja gefa sterka vísbendingu hver hlýtur Óskarinn. Hildur sjötti Íslendingurinn sem tilnefndur til Óskarsverðlauna. Sá fyrsti var Friðrik Þór Friðriksson fyrir kvikmynd sína Börn náttúrunnar árið 1992. From Iceland, Children of Nature, Friðrik Þór Friðriksson. Því næst var komið að Björk og Sjón árið 2001 fyrir lagið I've Seen It All úr kvikmyndinni Dancer in the Dark. Þótt Björk hafi ekki farið heim með Óskarinn, stal hún svo sannarlega senunni á rauðadreglinum með kjól sem enn talað í dag. Rúnar Rúnarsson var tilnefndur árið 2005 fyrir stuttmynd sína síðasti bærinn. The Last Farm, Rúnar Rúnarsson and Thor S. Sigurjónsson. Loks var það Jóhann heitinn Jóhannsson sem var samstarfsmaður Hildar árabil. Hann var tvívegis tilnefndur til Óskarsverðlauna fyrir kvikmyndatónlist, fyrst fyrir The Theory of Everything árið 2015 og svo Sicario árið síðar. Sicario by Jóhann Jóhannsson. Því miður, fyrir okkur Íslendinga, fóru þau öll tómend heim eftir stóra kvöldið. Það kemur svo í ljós í nótt hvort Hildur verður fyrsti Íslendingurinn til að hljóta gullstyttuna eftirsóttu. Freyr Gía Gunnarsson fréttamaður, þú veist líklega meira en mig langar að segja flestir þessa risastóru hátíð og svona allt sem henni tengt. Hverjar eru líkurnar á því að Hildur segir? Þær eru 46,1% samkvæmt útreikningum bandaríska blaðsins Hollywood Reporter. En það eru þetta flestir sérfræðingar sem spá henni sigri. Því eins og við heyrðum í fréttin hérna áðan þá er hún búin að vinna eiginlega öll helstu verðlaunin og bara öll helstu verðlaunin. Þvílík sigur ganga. Já, og það gefur auðvitað býsna góða vísbendingu hvað er í vændum. Það til dæmis svona ákveðið samræmi milli BAFTA og Óskarsins. Mm-hmm. Það hefur gerst núna í 7 af síðustu 10 skiptum að sama tónskáld hefur farið heim með BAFTA og Óskar. Þannig að við getum sagt hún sé komið með 7 fingur á Óskarsstyttuna. Svo vitum við ekki hvort að vinnum með henni eða ekki, en það hefur náttúrulega verið umræða konur í Hollywood og svona Óskarinn tekur ekkert sérstaklega hliðhollur konum. Það gerðist síðast fyrir 23 árum að það var kona sem vann fyrir tónlist í kvikmynd, Ann Dudley fyrir
full monty og hefur ekki bara heyra hvernig Dustin O'Halloran, samstarfsmaður Hildar til margra ára, metur sigurlíkur hennar fyrir kvöldið en Anna Marsipil ræddi við hann í gær. I think it would be strange if she didn't win, but so I think she has a great chance. The run that she's done is pretty incredible. She's won pretty much every award, so I think she's got a great chance. I mean, all those other guys, they have all their awards already. So, but I couldn't be happier for her. She's incredibly talented and hardworking and a wonderful person. So, I wish her all the best. Og við hverja Hildur að keppa í þessum flokki besta kvikmynda tónlistin? Þetta eru ekki smá kallar. Svona kallar einmitt. Orðsins fylstu merkingu, Randy Newman, hann hefur unnið til tvennra Óskarsverðluna og núna tilnefndur fyrir Marriage Story. Svo erum við með John Williams, sem ég held að flestir kvikmynda áhugamenn þekki. Hann hefur verið tilnefndur nánast á hverju einasta ári síðan 1968 og á 5 Óskarsstyttur í hillunni sinni og þekkir því þetta mæta vel. Svo erum við þarna með Alexander Desplat sem hefur líka unnið til tvennra Óskarsverðluna og núna tilnefndur fyrir Little Women. Og svo það helsti keppinautur Hildar, Thomas Newman. Hann hefur verið tilnefndur og þetta 15. tilnefningin hans og hann hefur aldrei unnið og menn eru svona velta því upp. Hvort að þetta verið ári? Hvort akademían ætla að klappa honum á bakið og þakka honum fyrir velunin störf. Það væri ófaglegt á okkar mati. Já, þeir geta allavega beðið í eitt ár í viðbútt með því að afhenda honum Óskarinn. Já, en eins og þú segir, þetta eru nöfn sem að við Íslendingar og við sem að fylgjast með Óskarnum, við þekkjum þessi nöfn. Þetta eru ekkit smá kanónur sem voru að keppa við. Já, já, það að vera tilnefndur í sama flokki og John Williams sem að ásko stefin á bak við Indiana Jones, hann náttúrulega tilnefndur hérna fyrir stjörnustríð. Þetta náttúrulega svona svolítið fjarstæðukennt að þarna komið haffist tónskáld að sigra heiminn. Frábært. En hvað upphitunin hefst klukkan 12 hér á RÚV í beinni útsendingur? En hvað þurfum við að vaka lengi til þess að ég sjá hvort Hildur vinnur? Þetta allavega ein kaffikanna, myndi ég telja. Þessi velun eru 19. í röðinni. Það svona þegar að það verður verðlaunin fyrir bestu erlendu kvikmyndina verða afhent. Þá ætti fólk að fara sperra eyrun og þá má búast við því að hjartað í mömmu Hildar taki smá aukakip en hún verður með dóttur sinni og verður henni til hals og traust á akkurat rauðadreglingum. Þetta náttúrulega búið að vera alveg sérstakt að upplifa hvernig þetta að vera komin á þennan stað. Það er mikil eftirspurn eftir henni, alls konar fundir og alls konar þetta, boð og hitt og þetta. Hún hefur alla átt mínútu aflegu þennan tíma sem hún búin að vera hér og eiginlega þetta búin að vera svona allan síðasta mánuð. Enda löst eitthvað og líka bara gaman að sjá það fólk hérna út allt er að þekkir hana orðið og bílstjóra sem að keyra okkur og bara þú bara verður að vinna, ég stend með þér og krossa puttana og fólk út allt, það mjög skemmtilegt. Í sjálfu sér þá kemur mér þessi velgengni ekki óvart vegna þess að hún hefur verið svo fókuseruð og trú sínu, ekki hlaupið á eftir einhverjum, kannski tískuströfum með eitthvað, hvorki, já, í neinu tilliti í raun og veru, hefur alltaf verið hún sjálf. Óskarsverðlaunin snúast ekki bara kvikmyndir, heldur líka glís og glamúr. Og það ekki síst fjallað það sem gerist á rauðadreglinum áður en sjálf hátíðin hefst. Hjá mér hún Dröfn Ösp, DT Unit, sem býr og starfar í heimi frægafólksins í Hollywood. Dröfn, akkur svona mikið látið með rauða dreilin? Jú, þetta náttúrulega ein stærsta tískusýning í heimi og það áhorfstölurnar eru frá 40 miljón manns bara í Ameríku, 27-40 og svo hefur alltaf verið talað biljón manns, miljard sem eru að horfa. Þannig að þetta eru öll augu berast á skjána og eru að horfa og fyrir fatahönnuði þetta náttúrulega bara stærsta tískusýning og auglýsing sem fólk fær. En Rauði dreilin hefur líka verið pólitískur. Fólk hefur notað tækifæri þar til þess að sýna fram á til dæmis eins og með Me Too að vera með hvítar rósir og þú veist, og þar fram eftir götunum. Þannig að það ýmislega vegu verið að nota rauða dreilin. Þetta líka heilmikill business, svo má segja. Klárlega, og upp úr þessu þetta náttúrulega auglýsingar. Ég meina sömu leikarar og leikkonur eins og Charlize Theron búin að vera á samningi hjá Christian Dior öruglega í meira en 10 ár. Alltaf í kjólum og það mikið fjallað þetta og ég meina René Selveger sem mun taka Óskarinn í kvöld fyrir Judy, þið heyrðu það hérna fyrst,
að hún var alltaf í Carolina Herrera kjólum og ég mjög fegin og hún hætt því að mér finnst leiðilegt að fólk alltaf í sama farinu. Ég vil fleira fá sjá meira stuð. En ég meina upp úr þessu náttúrulega bara miljardar í auglýsingatekjur fyrir þetta fólk. Örstutt, eitthvað sem við erum að taka sérstaklega eftir í kvöld? Mér skilst að óperuhanskar sé eitthvað sem að fólk eiga að vekja athygli á, en ég bara hlakka til, ég vil aldrei að sé ákveðin tíska, það svo leiðilegt að það sami litur, eitt ár allir í hvítu, eitt ár allir í rauðu, eitt ár allir í hafmeiðusniði, ég vil bara hafa fyrir sér random, hafa þetta bara alls konar, tískuslýsin og sigrana, mér finnst slýsin oft skemmtilegri heldur en sigrarnir. Takk fyrir það, Dröfn, og við segjum þetta gott af Óskarsumfjöllun hér í bíli. Já, sömuleiðis, takk fyrir þetta Magnús Geir og Didi í Unit og við ætlum að fara yfir í allt annað. Því fimmtungur Íslendinga segist finna fyrir kvíða sem tengist loftslagsbreytingum. Viðþorf fólks til umhverfismála hefur þó lítil sem engin áhrif á ferðamáta þess, samkvæmt nýrri rannsókn. Rúmlega 21% Íslendinga segist finna fyrir kvíða sem tengist neikvæðum umhverfisáhrifum af mannavöldum. Í nýrri rannsóknum það hvernig losun gróðurhúsalofttegunda tengist umhverfis viðhorfi kom í ljós að bæði í Helsinki og í Reykjavík hefur viðhorfið ekki marktæk áhrif á hversu mikið fólk ferðast til útlanda eða hvernig það fer í vinnu. Það hafði engin áhrif, allavega þegar maður að taka allt annað inn í eins og hvar fólk býr eða laun eða hvort að þessi fjölskylda einstaklingur, þá hefur þetta engin áhrif. Það kom mjög mikið ávart, sérstaklega með dagstaglegu ferðirnar. Það sé ekki munur á losun frá íbúum hvort þessi umhverfis sinnar eða ekki. Hefur þú áhyggjur af loftslagsbreytingum af mannavöldum? Já, svolítið. Hafa þessar áhyggjur leitt til að breyta eitthvað ferðavenjum þínum? Nei, ég myndi ekki segja það kannski beðið. Ég miklar áhyggjur af því og finnst alveg ömulegt að þetta verði það sem ég kem til að skilja eftir fyrir afkvæmi mín. Hafa þessar áhyggjur leitt til þess að þú hefur eitthvað breytt ferðavenjum þínum? Ekki ferðavenjum, en þetta breytt neyslumusturinn hjá mér, myndi ég segja. Já, alveg frekar. Vist það bara rosa margir sem veit ekki hvað í gangi. Hefur eitthvað breytt ferðavenjum þínum vegna þessara áhyggja? Nei, ef ég á að vera alveg hreinskilinn, nei. Hefur þú áhyggjur af loftslagsbreytingum? Nei, alls ekki, þetta tómt kjaftaði bara. Ég frétti mér í þess að tveimur stúlkum, tvítugum báðum, og þær hafði miklar áhyggjur á því að heimurinn myndi farast áður en þær eru fertugar. Akkur er verið að láta trúa og ljúga svona fólki, sko. Trúur í sengin. Ekki svona vitibori fólk, sko. Írski stjórnmálaflokkurinn Sinn Féin virðist hafa náð sínum besta árangri í þingkosningum á Írlandi samkvæmt útgönguspá sem birt var í gærkvöld. Þetta í fyrsta sinn sem Írar ganga til kosninga á laugardegi og var búist við góðri kjörsókn. Slæmt veður sem gekk yfir Bretlandseyjar í gær og í dag gæti þó sett strik í reikningin. Sinn Féin fær nærri jafn mikið fylgi og stóru flokkarnir tveir, Fine Gael og Fianna Fáil, sem hafa skipst á að stýra landinu síðustu áratugi. Það gæti reynst erfitt að mynda stjórn því talsmenn þeirra segja samstarfi Sinn Féin útilokað. Lokaniðurstöðu ekki að vænta fyrir en í fyrsta lagi á morgun. Forsætisráðherra ætlar að leggja tillögur að breyttri stjórnarskrá fyrir þingið í haust. Stjórnarandstæðingar efast að hægt verði að ljúka því sem stemt var að á þessu kjörtímabili. Þetta fyrsta stjórnarskrá Íslendinga sem Kristján 9. Danakonungur afhenti okkur 1874. Síðan fengum við nýja 1918 og aðra 1944 og sú hefur að uppistöðu til gilt síðan. En mörgum finnst hún úrelt og vilja hún verði endurskrifuð. Sú krafa varð ekki síst hávær eftir hrun og sumstaðar heyrðust þær raddir að það væri svo gott sem forsenda fyrir því að hér gæti þrifist heilbrigt samfélag. Það hefur nokkrum sinnum áður verið reynt að breyta stjórnarskránni í grundvallaratriðum síðast fyrir 4 árum, en það hefur sannast sagna gengið mjög erfiðlega. En nú aftur reynt, í stjórnarsáttmálanum kveðið á heildarendurskoðun á 2 kjörtímabilum. Af hverju ætti það að takast núna? Já, við auðvitað, forsætisráðherra leggur fram þessa aðferðafræði að kalla alla formenn flokka til og ég held að það sé mikilvægt að formenninir séu sjálfur í þessu fyrir hönd síns flokks. Það hafa auðvitað farið í gegn stjórnarskrárbreytingar áður, stór breyting, stærsta breytingin þegar að mannréttindakafli stjórnarskrárinnar kom inn og ég hef talað við þá þingmenn sem tóku þátt í þeirri vinnu, það var ekki einfalt að ná saman niðurstöðu þar en það tókst og það sýnir okkur að það hægt. Að breyta stjórnarskránni. Ferlið þannig að flokksformenn funda hvern málaflokk. Ef ástæða þykir til breytinga, smíðaðir frumvarpsdrög sem fara í samráðsgátt og þaðan aftur til formannanna áður en fullbúið frumvarp fer inn í þingið.
Til hliðsjónar hafa formennirnir niðurstöður kannana sem lagðar eru fyrir almenning. Meðal annars svokallaðrar rökræðukönnunar þar sem afstaða fólks var könnuð fyrir og eftir rökræður málin. Ég sá ákveðin líkindi með umræðunni þarna og þeirri umræðu sem hefur átt sér stað á vettvangi formannaflokkana. Það að segja að þegar málin eru skoðu ofan í kjölinn, þá sér maður ákveðna breytinga verða á viðhorfum. Já, þetta eru auðvitað ekki öll atriðin sem að voru þarna inni vegna tímans. Það var ekki hægt að halda fólki á rökstólum í marga vikur. Við þurftum að afmarka okkur við ákveðið mörg viðfangsefni. En enga síður að þá skiptir þetta máli og það væri ekki verið að fara af stað í þessa miklu vinnu sem kostar líka fjármuni ef að það væri ekki ætlunin að fara vel yfir það og nota það. Í þessari vinu. Á fyrra kjörtímabilinu á að ráðast í skoðun á nokkrum ákvæðum. Þau sem eru lengst komin fjalla þjóðareign og auðlindum og náttúruvernd. Drög að frumvarpi slík ákvæði hafa þegar verið í samráðsgátt og fengu samtals tæplega 40 umsagnir. Þar sýnist auðvitað sitt hverjum, náttúruverndarsamtökum og gömlum stjórnlagarálsliðum þykir helst til of skammt gengið, en atvinnulífinu of langt. Næsta á dagskrá eru svo ákvæði forsetan og framkvæmdavald. Úr fundargerðum formannafundana má lesa að Skúli Magnússon héraðsdómari sé þegar búinn að skrifa drög að slíkum ákvæðum. Þar undir verður líka fjallað ákvæði landsdóm. Það töluvert búið að ræða ákvæði framsal valdheimilda og alþjóðasamvinnu og svo standa enn eftir ákvæði þjóðaratkvæðagreiðslur, hvernig breyta skuli stjórnarskránni og jafnvel nýtt ákvæði íslenska tungu sem öll eru skemmra á veg komin. Og enn óvíst hvort að verður kosið að vori eða hausti á næsta ári. En í öllu falli ljóst að tíminn naumur. Raunhæft að klára þetta heldurðu? Ég bjartsýn, manneskja, og ég held að á meðan að allir eru á fullum krafti og fullum heilindum í því að taka þátt, að þá held ég að það sé alveg vel gerlegt að ná saman hluti. Hvort það verði allir hlutir, það verður þú eiginlega að spyrja stjórnmálamennum og verður bara að koma í ljós. En auðvitað liggur það fyrir að afstaða formanna mismunandi til þeirra ákvæða sem verið að ræða og þá auðvitað eftir að koma á daginn hversu mikil samstaða skapast þær breytingar sem verða lagðar til. En verða þær lagðar til sama hvernig það landslag er? Já, ég stefna því að þessar tillögur verði lagðar fram á komandi hausti og auðvitað vona ég að það verði sem breiðust samstaða þær. Samstaða í hópnum? Nei, ég held að getum ekki kallað þetta samstöðu En þetta eru alltaf meira og minna vinsamlegar umræður og tekist á sömu hlutina aftur og aftur en ég ekki viss að þetta hafi þokast eins mikið og maður skildi ætla með að við 19 fundi. Þetta náttúrulega ekki leiðin sem við höfum farið. Það var haldin þjóðaratkvæðagreiðsla hérna 2012 að þingið myndi setja nýja stjórnarskrá á grundvelli frumvarps stjórnlagaráðs. Frumvarp það liggur fyrir núna, það lá fyrir á seinasta þingi líka og á okkar mati þá ekkert eftir nefnum bara að klára það mál með þinglegu ferli. Ég ekki viss að hópur ná í allur saman tillögur í ljósi reynslunar til þessa. Þess að fyrir vikið er erfitt fyrir mig að gera ráð fyrir að það náist þannig lending sem að allir verða með á. Sérðu fyrir þeir að þessi hægt að klára það sem átti að klára á þessu kjörtímabili? Ekki allt saman, en eitthvað er væntanlega hægt að klára. Til að mynda auðlinda ákvæði hefði ég haldið, hef verið þokkaleg samstæð það. En svo annað þarna sem að ég hef miklar áhyggjur af og raunar það miklar að minnst að það geti sett framhald vinnunar í uppnám. Þar vísar Sigmundur til ákvæðisins framsal valds og finnst farið þar of geist með aðkomu utanaðkomandi sérfræðinga. Það eru auðvitað á að vilja klára sem allra mest en ég meina að segja sig sjálft að hraðin á þessu sem núna miðað við hvað það líti eftir af þessu kjörtímabili þá svona það kannski ekki alveg það ekki ástæð til bjartsýni. Fréttastofa falaðist eftir viðtali við Bjarna Benediktsson formann sjálfstæðisflokksins vinnuna en fékk þau svör að hann vildi ekki tjá sig og vísaði á Katrínu. 300 dansarar tóku í dag þátt í undankeppni heimsmeistaramótsins í dans í Borgarleikhúsinu. Keppt var í fjölmörgum flokkum og danstegundum, til dæmis samtímadansi, klassískum ballett, steppdansi, lýrískum dansi, jazzdansi og söngleikjadansi. Spennan var áþreifanleg enda þétt setið í leikhúsinu og til mikils að vinna. Þeir sem lentu í efstu sætunum í sínum flokki og fengu að minnsta kosti 70 stig frá dómnefnd keppa í lokakeppninni í Róm á Ítalíu í sumar. Þar verða rúmlega 20.000 dansarar frá 62 löndum. Sigurvegarar dagsins voru vitaskuld ánægðir með árangurinn.
Já, ég var með tvö atriði. Ég var með eitt song and dance og svo var ég með eitt lyrical. Og hvernig gekk? Rosa vel. Ég fekk 81 stig fyrir song and dance og svo fekk ég 77 fyrir lyricalinn. Og það þýðir að þú ert á leiðin út eða hvað? Já, ég fyll Rómar. Og hvernig gekk? Bara rosa vel. Það vel alltaf að þú ert komið tvær medaljur hérna? Já. Hvað þýðir það? Ert þú á leiðinni út jafnvel? Já, til Rómar. Ertu spennt fyrir því? Ég rosa. Og þá að veðri en það verður vaxandi norðanátt með snjókomu fyrir norðan í kvöld og í nótt. Norðan og norðvestan hvassviðri norðvestan til með snjókomu á morgun og sumstaðar slyddu við ströndina. Hægari vindur og úrkomu lítið fyrir austan, frost á bílinu 0 til 7 stig. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánari veðri hér rétt á eftir. Og við skulum sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum á sunnudegi. Það var hart tekist á þegar Afturelding og IBVF mættust í Olísdeild Karla í handbolta í Mosfellsbæ í dag. 240 manns rendu sér á gönguskíðum í gegnum miðbæ Ólafsfjarðar í gær þegar fjarðargangan fór þar fram í 33. sinn. Og við sjáum heimsmeti í stangarstökki, skrautlegt sjálfsmark og fleira til í íþróttum á sunnudegi hér handan við hornið. Og þá er ekkert eftir nema að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Ákveðna hluti vantaði í lendingarbúna Boeing-vélar Icelandair sem gaf sig í Keflavík á föstudag þegar rannsókn hófst. Rannsóknarnefnd samgönguslysa skoðar hvort fara þurfi yfir fleiri vélar. Hildur Guðnadóttir gæti í nótt orðið fyrst Íslendinga til að hljóta Óskarsverlun. Móðir hennar segir velgengnina verðskuldaða enda hafi Hildur ætíð verið trú sínu en ekki hlaupið á eftir tískustraumum. Árásamaðurinn sem myrti 29 í Tælandi í gær var skotinn til bana eftir 17 klukkustunda umsátur, hátt í 60 særðust í árásinni sem mannskæðasta fjöldaskotárás í sögu Tælands. Viðhorf fólks til umhverfismála hefur lítil sem engin áhrif á ferðamáta þess samkvæmt nýrri rannsókn. Rúmlega 15 Íslendinga segist finna fyrir umhverfiskvíða. Forsætisráðherra ætlar að leggja tillögur að breytingum og stjórnarskrá fyrir Alþingi í haust jafnvel þótt ekki náist þær þverpólitísk samstaða. Þessum fréttatíma lokið, við segjum ykkur auðvitað áfram fréttir á rúf.is og í útvarpi, minnum líka að hægt er að horfa þennan fréttatíma í rúf appinu og við minnum auðvitað á beinu útsendinguna frá Óskarsverðlunum sem hefst hér í sjónvarpinu klukkan 12 á miðnætti. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott. Á RÚF í kvöld. Landinn hefur göngu sína á nýjan leik með áhugaverðar og skemmtilegar sögur í farteskinu. Hljómskálinn snýr aftur stappfullur af íslenskri tónlist. Farið vítt yfir sviðið í tali og tónum, auk þess sem tónlistarfólk vinnur lög sérstaklega fyrir þættina. Það er komið að æsi spennandi lokaþætti af íslensku spennuþáttaröðinni Brot. Smámyndasmiðurinn er þáttaröð í þremur hlutum frá PPC. Hinn unga Nella er nýgift auðugum kaupmanni sem gefur henni dularfullt dukkuhús. Laugardagsfár, besta diskomyndin, er heimildamynd kvikmyndina Saturday Night Fever þar sem sagt frá því sem framfór á bak við tjöldin. Bein útsending frá Óskarsverðlunahátíðinni þar sem Hildur Guðnadóttir tónskáld er tilnefnd til verðlauna fyrir frumsamda kvikmyndatónlist. Fáðu það besta úr skeiri og apimjólk í þykku apimjólkinni frá Örnu. Arna, fyrst og fremst laktósa frí.